Ah, c'est mieux. Ce soir, nous sommes nombreux et nous sommes ensemble. Il y a peu, nous sondions ce moment de bascule dans cette crise inédite menaçant notre santé planétaire. Alors nous nous sommes écrits, nous nous sommes téléphonés, nous nous sommes visionnés, nous nous sommes préservés et choyés, et nos cœurs se sont ouverts aux autres. Qu'il est doux, qu'il est précieux, qu'il est nécessaire, lumineux, haut en couleur et éclatant ce moment où on renoue avec les autres, où l'on se retrouve. Printemps craintif, lumière attendrie, poivre du temps, rafale de vent, jour de nuit, l'amour, l'amour, l'amour dont on parle toujours. Aimons toujours, aimons encore, quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. L'amour fait songer, vivre et croire. Il a pour réchauffer le cœur un rayon de plus que la gloire. Et ce rayon, c'est le bonheur, écrivait Victor Hugo. Il séduit et s'est crié encore des toujours au plus fort de nos isolements, dans quelques-unes des belles lettres d'amour qui se sont écrites, tant il était difficile, et même douloureux de ne pas se voir. De se voir. Mes cris de joie, je te les dois, car rien pour moi n'est plus que toi. L'amour que j'ai pour toi, il est grand de t'aimer. Et heureux, mes cris de joie, je te les dois, car rien pour moi n'est plus que toi, même quand tu n'es pas là.
En ce temps-là, chacun étant retenu chez soi, il n'y avait plus d'excuses à formuler sur le fait que nous ne nous rendions pas visite les uns aux autres, sur le fait que nous remettions toujours à l'été d'après une rencontre toujours différée, dont cependant nous ne cessions d'affirmer l'importance. Sans être des bâtisseurs ni des artisans, nous avons tissé des pages avec des mots très beaux. Ils ont enjambé l'espace, raccourci les distances, survolé les forêts et les arbres, et livré en partage nos provisions de couleurs et d'émotions, passerelles pour de nouveaux commencements. Sans être architectes, nous avons imaginé, inventé et construit des ponts à n'en plus finir, inventifs, poétiques. Ce n'est pas du tout facile de construire des ponts dans notre existence. Sans doute est-ce plus facile d'ériger des murs. Pourtant, ces ponts, nous les avons réalisés, juste des arcs-en-ciel entre nos cœurs. En ce temps-là, l'interdiction de nous embrasser mettait tout à coup en relief l'intensité d'une embrassade. La poignée de main la plus conventionnelle de ne plus pouvoir se produire retrouvait dans notre pensée une chaleur originelle et nostalgique. La distance nous faisait éprouver un bienfait paradoxal. Elle remettait à zéro l'horloge des signes d'affection. Les relations, plus que jamais entravées, du moins en apparence, donnaient à rêver des relations plus vraies. Je garde tous nos baisers. Je garde les jours où je ne te voyais pas et où tu me manquais. Je garde toute cette vie que nous ne partagions pas. Je la garde pour moi. Elle sera comme un éclat de blessure vivant qui tous les jours me rappellera combien nous nous aimons. Printemps craintif, lumière attendrie, poivre du temps, rafale de vent, feuillet de lune. C'est l'amour, l'amour, l'amour dont tu parles.
bouleversement et la maladie nous servaient d'indicateur pour rectifier une trajectoire, explorer de nouvelles orientations, expérimenter un autre chemin de vie et mesurer ce qu'on ne pourrait jamais rattraper. La pierre après l'avoir lancée, les mots après les avoir dit, l'occasion après l'avoir perdue et le temps après qu'il soit passé. En ce temps-là, nous gardions nos ennemis si précieux. Les différends fondamentaux ne s'effaçaient pas comme par miracle. Mais nous nous rendions mieux compte combien chacun de nos amis, y compris les plus lointains, les plus improbables désormais, nous étaient chers. Étrangement, ils reprenaient vie, nos amis disparus. Non pas des amis factices, innombrables, multipliés par un compte virtuel, mais les loin. Qu'on ne savait pas comment se le dire. Peut-être qu'on serait éloigné, mais cette période trouble a permis de préparer ce qu'on avait sur le cœur, pour se dire à quel point nous comptions les uns pour les autres, et nos enfants ont su qu'on les aimait.
noir. En te regardant, je me sens vivre. Le monde tourne, se métamorphose. Le silence du temps chante. Et tout deviennent des mots quand tu souris. Tes doutes sont mes doutes, tes inquiétudes aussi. La vie le sait. La neige s'est entassée contre la porte. La lune et les étoiles demeurent claustrées. La bûche de chêne remplace les claies. La famille rassemblée prête l'oreille au conte. Là, je m'aperçois que je n'ai même pas pris la peine de me pencher à la fenêtre. Pourtant, le soleil nous a mordus de sa caresse tout au long de la journée. Le printemps nous envahit de son insolence. Quant à nous, il va nous falloir apprendre la saveur du temps long, dans l'immobilité d'un vieux monde qui cherche encore le chemin de sa transformation. Nul doute qu'il parviendra. La plus grande victoire de l'existence ne consiste pas à ne jamais tomber, mais à se relever après chaque chute. Merci à la vie qui m'a tant donné. Elle m'a donné le rire et elle m'a donné les pleurs. Ainsi, je distingue le bonheur de la détresse. Les deux matériaux qui forment mon chant. Et votre chant qui n'est autre que mon chant. Et le chant de tous, qui est mon propre chant. Merci à la vie qui m'a tant donné. Gracias a la vida. Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par... On m'a dit que le bonheur était la clé de la vie. Quand je suis allée à l'école, ils m'ont demandé ce que je voulais être quand je serais grand, a écrit John Lennon. J'ai répondu heureux.
Ils m'ont dit que je n'avais pas compris la question. J'ai répondu qu'ils n'avaient pas compris la vie. Lettre à mon père. Quand je ferme les yeux et que je m'imagine à tes côtés, le monde devient merveilleux et lumineux quand je suis avec toi. J'ai besoin d'être avec toi, de vivre et de jouir de notre si bel amour. Sans toi, il n'y a pas d'amour. Sans toi, je n'existe pas. Sans toi, le monde est vide et n'a aucun sens. Je te demande de rester à mes côtés, car j'aurai toujours besoin de toi. Écrire les blancs du silence, la discussion qu'on n'a jamais eue, les gestes tendres que l'on n'a jamais échangés, pour que s'ouvrent de nouveaux possibles. Voir qu'on y croit ou pas. Ma merveilleuse amie. Il y a les filles, les garçons, les potes et la famille. Et puis il y a toi, bouffée d'oxygène, bouffée d'énergie, la droiture absolue. Immense rencontre, sourires assurés, la danse jamais loin, qui explose les rythmes et transcende les cultures, les volumes de la musique. Comme si tout était positif, toujours. Tu représentes le bonheur. Tu es le bonheur. Le bonheur. Mon étrange, une étrangère. Ma toute proche et toute pareille. Ta couleur de velours, tout y va. Que tu sois d'ici ou là-bas, tu laisses glisser les regards. Tu ne peux pas grand-chose. Tu as la couleur de rose. L'amour aérien t'informe qu'un baiser vient de décoller de l'aéroport de ton cœur et te demande de préparer la piste de tes lèvres pour un atterrissage en douceur.
Il y a des mots qui font vivre, et ce sont des mots innocents. Le mot chaleur, le mot confiance, amour, justice, et le mot liberté, le mot enfant, et le mot gentillesse, et certains noms de fleurs, et certains noms de fruits, le mot courage, et le mot découvrir, et le mot frère, et le mot camarade, et certains noms de pays, de villages, et certains noms de femmes et d'amis, écrivait Éluard. Notre rapport enthousiaste et confiant au monde n'est pas facile. Chacun a fait son bout de chemin, a livré son souffle, a tendu la main avec sa charge d'émotion et d'esthétique. Nous savons qu'ensemble, nous serons plus forts, plus rassurés, que les poèmes guérissent parce qu'ils réconfortent, émeuvent, touchent et font sourire. quoi le musique, écrivait Césaire. C'est le combat de l'ombre et de la lumière. C'est une lutte entre l'espoir et le désespoir, entre la lucidité et la ferveur. Je suis du côté de l'espérance, mais d'une espérance conquise, lucide, hors de toute naïveté. Qu'il est doux, qu'il est précieux, qu'il est nécessaire le temps où on renoue avec les autres, où l'on se retrouve, qu'il est lumineux ce temps, qu'il est multicolore et éclatant.